Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ дыҟоуп Алиса Шамԥҳа. Иаркьаҿны ҳаззааҭгыло. Амармалташьтәқәа рнырҵәаразы иҟаҵатәузеи? Аекологцәа ргәаанагара. Аиааира згаз идрама иарҭеит аԥхьахә ҷыда. Иаарту документалтә кинофестиваль «Россиа» алҵшәақәа. Ааԥынтәи асахьақәа 2017. Аԥсны иаатит жәларбжьаратәи арт-пленер. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аҵиаақәа ԥхасҭа ду рызҭо амармалташьтәқәа рхыԥхьаӡара акыр ирацәахеит ареспубликаҿы. Дара рҿиара аԥырӷәӷәара азҵаарақәа ирылацәажәеит иацы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Иахьа ҳкорреспондентцәа зышцәажәоз, Аԥсны аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар инарҭбааны дазааҭгылеит аптқәа аԥхасҭа иҟарҵои рнырҵәаразы еиҿкаатәу аусқәеи. Ажәабжь ацылҵоит Ирина Рышԥҳа. Аԥсны амармалташь птәы еиԥш иҟоу ақыҭанхамҩа иаԥырхагоу ахәаҷа 14 шықәса раахыс иҟамызт. Раԥхьаӡа афҩгарақәа Китаинтәи Америкаҟа ицеит, уантәи Европатәи аҳәынҭқаррақәа рышҟа ииасит, уажәы Кавказ зегьы аҟны ицәырҵит. Араҟа дара ирнаалоит аҳауатә ҭагылазаашьа. Аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар иажәақәа рыла, уажәы афҩгарақәа амхурсҭақәеи абаҳчақәеи рҟнытә аӡын ахьырхыргаша аҭыԥқәа рыԥшаауеит. Ари ҷыдала программа алхны ҳазықәԥозароуп. Иахьа ҳазҭагылоу аамҭа уажәшьҭа иахьшәашәархо иалагеит азыҳәаны, иара аԥсабараҿы, аплантациақәа рҿы, ашәырҭрақәа рҿы, абаҳчақәа рҿы аҟнынтә аҩныҟа ихо иалагеит, избан акәзар, иара иазычҳаӡом ахьҭа. Аҽаҵәахот, иаҳараӡак иалнахо ауаҩы дахьынхо ауадақәа, аҩнқәа. Афҩгарақәа Аԥсны раԥхьа ицәырҵит 2013 шықәсазы. Убри аахыс дара рхыԥхьаӡара акыр иацлеит. Цырак амармалташьтә птәы ишьҭанаҵоит 250 рҟынӡа акәтаӷьқәа. Шықәсык аҩныҵҟа дара ирхылҵыз даҽа хынтә акәтаӷь шьҭарҵоит. Уажәы, шамахамзар, ареспублика амшын иаԥну аҭыԥқәа зегьы рҟны ашәыреи ауҭраҭыхи аԥхасҭа ӷәӷәа рыҭоуп. Абра ижәбартә иҟоуп ҷыдала еиқәыршәо, ԥсышәала иҳәар ҟалоит, ачалт. Иаҳараӡак ари анырҵәара рзыҳәан акәӡам ишеиқәыршәо, ари амониторинг азыҳәаноуп. Ари ала ҳарҭ иаҳдыруеит аԥсабараҿы рыхыԥхьаӡара рацәоу, имаҷу, инхылҵо. Уи иаҭахуп, избан акәзар, иаҳҳәап, инухәшәтәу, иаҳараӡак ибзианы еффект анаанахәо, дара инысо, иныхәҷу, иԥыруа иалагаанӡа. Амармалташьтә птәы аӡынра зегьы ицәоуп. Аԥырра иалагоит аԥхарра шааҟалаз. Убри аҟнытә, дара ахәшәқәа рыла рнырҵәара иалагатәуп ааԥын. Ахәшәқәа рыхкқәа алыркаахьеит ақыҭанхамҩа аҭҵаарадырратә институт аҟны. Афҩгарақәа аҵиаақәа роуп ирфо, ауаҩы изы ишәарҭаӡам. Акызаҵәык ирхылҵуа афҩы ҷыда шьоукы ирԥырхагахар алшоит. Уажәы ихадоу аҩнаҭақәа аԥшәмацәа рхала афҩгарақәа ндырҵәозароуп, анхарҭа ахәшә ахьузақәымтәо иахҟьаны. Убри ала досу илшо ҟаиҵароуп аптқәа рхыԥхьаӡара агархаразы. Аҩны иныҩналалакгьы пылесосла иуҟәшәар ҟалоит, мамзар ҩымсагла иуҟәшәар ҟалоит, нас ара иаҳа иахьҭахо ианалагалакгьы, усҟак ибзианы иԥырӡом азыҳәан ҩымсагла иуҟәшәаргьы ҟалоит, амца иақәуԥсар ҟалоит, аӡы шақәҭәангьы иушьыр ҟалоит. Программас иҟоу акоуп, абри аҩны ихыҩналаз инарҵәатәуп. Ари зегьы иҟарҵара усуп, избан акәзар, иаҳҳәап, уажәы аӡәгьы урыҩнаҭа днеины ари аус изыҟаҵаӡом. Ихубалагьы ишьтәуп. Роман Дбар иажәақәа рыла, Аԥсны аԥсабараҿы даара имаҷуп ари ахәаҷа зфо аԥсаатә. Урҭ ируакуп аҷынҷа, иара убас аҵларкәыкә. Аха дара еиҳарак абнаҿы ауп иахьуԥыло, амармалташьтә птәы акәзар, ақыҭанхамҩа ааигәара ауп иахьҿио. Аҵарауаҩ игәаанагарала, шықәсқәак рышьҭахь аԥсабара ахатәы мчала афҩгарақәа рнырҵәара иацхраауеит. Иахылҵуа ахәаҷа зфо ҟалоит, ахаҭагьы нзырҵәо аҵарақәа еиҳа ирацәахоит. Уаанӡа ауааԥсырагьы ирылшо ала аԥсабара иацхраауазароуп. Ирина Арышԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва имҩаԥысыз жәларбжьаратәи агра-ааглыхратә цәыргақәҵа ахьтәы ҭагалан иалахәыз Аԥснытәи ақыҭанхамҩатә наплакқәа раалыҵқәа Гран-при ахьтәы медалқәа ирыԥсахеит. Уи шалыршахаз атәы иахьа ажурналистцәа ирзеиҭарҳәеит ақыҭанхамҩа министр Даур Ҭарбеи аусҭгалаҩцәеи. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Сынтәа фышықәсоуп Аԥснытәи ақыҭанхамҩа анаплакқәа раалыҵқәа агроаклыхратә цәыргақәҵа ҳахьтәы ҭагалан иалахәхоижьҭеи, урҭ рахьтә хынтә агран-при иаԥсахахьеит. Сынтәа ацәыргақәҵа зхы алазырхәыз рхыԥхьаӡара еиҳа еиҳан ҵыԥх аасҭа. Аԥсны иаарыху ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа рцәыргақәҵа ҳазҿлымҳара ду аман. Аҭааҩцәа азҵаауан излыху ахаҭабзиара иахьаархәарц ахьрылшо ҳәа, азгәеиҭеит апресс-конференциаҿы ақыҭанхамҩа министр Даур Ҭарба. Иҳәеит иара убас ҳара ҳаалыҵқәа ргьама збарц зҭахыз рхыԥхьаӡара шырацәаз. Иаанаҳгаз зегьы азҿлымҳара рыман. Ацха, нас, сынтәа иаҳа ахырхарҭа иҳамаз абри ацха абренд ашьҭыхра акәын. Аԥсуа цха, нас аԥсуа цха, уи есымшагьы ахаҭара бзиара, агьама, зегьы есымшагьы аинтерес ду аҵан. Аԥсуа цха иаман, аџьыка иаман, арыжәтәқәа инаҳгаз зегьы ирыман, иаақәгылаз ацәыргақәҵа анаҩсан, уи иқәгыла анаҩсангьы, нас, иашьцәагьы агьама ду рбарц азы иргон. Иааиуаз зегьы иаҿынҵәаауан згьама рбоз, иаҿынҵәаауан. Абри шԥахаау, абри иҭоу иабаашәрыхи, ишԥаҟоу, аинтерес рымоуп зегьы. Абри амш еиҭах исҳәоит, абри зегьы ҳара убри изы аҭагылазаашьа ҳамоуп. Иахьа абри зегьы аиҵыхра, абри еиҵаҳхра, абри аекономикагьы ашьҭнахразы, ауаагьы ргәалаҟазаара, аус, ауалафахәы, ашәахтәқәа зегьы арҭ еидҳәалоуп. Аминистр иҳәеит, хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа ацхыраара шрыҭалатәу аҳәынҭқарра аганахьала, рус амҽхак арҭбааразы. Аалыҵ Аԥсны анҭыҵ иганы иуҭиирц азы иҭужьу ахыԥхьаӡара рацәазароуп, амаҷ азы аус еицура аӡәгьы иҭаххаӡом, иҳәеит Даур Ҭарба. Аԥсуа ҳәынҭқарра анапхгаҩцәа роума, аԥсуа ҳәынҭқарра ақыҭа аминистр роума, иахьа абри ақыҭа иадҳәалоу аструктурақәа зегьы ирылшо ҟарҵалароуп абри иахьа иҳамоу аперспектива аԥхьаҟа агаразы. Ҳара, еиҭах исҳәахуеит, ҳара ахьы ҭагала ҳәа абри ацәыргақәҵа иҟаз, ҳара ицаз ауааԥсыра ртауарқәа рыманы, ииашаны иаартны иуҳәозар, ихьтәны иааргеит зегьы. Иахьа ирыцхраатәуп абарҭ зегьы. Иахьа аԥсуа ҳәынҭқарра ахаҿсахьа, аԥсуа қыҭа, аԥсуа иааирыхуоуп иаазырԥшуа. Апресс-конференциаҿы иҳәан иара убас ацәыргақәҵаҿы аԥсуа ацха азҿлымҳара ӷәӷәа шамаз, иара ацәыргақәҵахь инаргахьан изныкымкәа, аха уажәтәи аҿы ҳахьтәы медаль аԥсахеит. Анаплакы Аԥсны ацха аиҳабы иҳәеит аԥсуа ацха аазхәарц зҭахыз рхыԥхьаӡара шмаҷҩымыз. Са исыԥхьаӡоит, акрызҵазкуа усны, абри иара ацха абра аҩныҵҟа иҭҳажьуа убри ишахәҭоу, ара нас ареклама ҳәа иоуп, нас алогистика ҳәа изышьҭоу, нас убри иашаны, иара даже убри абанка шьушьа иақәҳҵо ақьаадгьы, убригьы хыла уаҩҵас аҵакы аҭаны, убригьы азхәыцтәуп, интернет аус адулатәуп, нас абри иара ацха ахьӡ шамоу иазырбаша, зегь рыла аус рацәаны иадулатәуп. Хаҭалатәи аусҭкылаҩ Камила Кәыҵниаԥҳа асыӡбал аҟаҵара лнапы алакуижьҭеи ԥшьышықәса ҵуеит. Лаалыҵ хынтәуп ахьтәы ҭагалан аҟны ицәырылгоижьҭеи. Лара аҳәаса ҟаԥшьи аеҵәеи ирылху асыӡбал лчаԥоит. Камила илҳәоит лаалыҵ мҽхакы ҭбаала аларҵәара аиоурц азы илзымхо шыҟоу. Мызкы иалагӡаны 5000 ԥыҭлыка асыӡбал алыркуеит. Алшара ҳамазгьы ҳаалыҵ аҳәаанырцә иахьаҳҭиуа аҭыԥқәа ҳамоуп, аха мҽхакы ҭбаала иаҳзыҟаҵом, лҳәеит аусҭкылаҩ. Сназхароуп макьана сымч зықәхо, иҵегьгьы нас обиомқәа дуны иаҭахуп, обиомқәа дуны исымазар иҟоуп иахьысышьҭуа Урыстәыла, Краснодартәи аҿацәа, Шәача. Исыгу рацәоуп макьана, израӡо сымаӡам. Макьана етикетка ақәызҵо сҭахуп, упаковка злаҟарҵо сҭахуп, исыгқәо рацәоуп макьана. Апресс-конференциаҿы иҳәан ари ацәыргақәҵа зхы алазырхәырц зҭахыз Аԥснытәи аусҭкылаҩцәа шырацәаз, аха уахь изымнеиз шыҟалаз. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа згьама рбаз аалыҵқәа гәахәара дула ирыдыркылон ҳәа азгәарҭеит апресс-конференциаҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адокументалтә фильм «Иаиааиз Владислав Арӡынба игәхьаа» Екатеринбург имҩаԥысуаз афестиваль аҟны аԥхьахә ҷыда иаԥсахеит. Афильм ҭырхит Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә кинофонди акиноеилахәыра «Аҟәа фильми» рыцхыраарала. Продиусерцәас иамоуп Николаи Бородачови Кьасоу Ҳагбеи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Екатеринбург имҩаԥысыз афестиваль иалахәын адокументалтә фильмқәа 300 инареиҳаны. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсны аԥхьагыла, атәыла раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба изку афильм. Уи аҟны иаарԥшуп апатриот ду, афырхаҵа, аҵарауаҩ, аполитикатә қәԥаҩы ихаҿра. Убри азы афильм ианаршьеит аԥхьахә ҷыда. Аԥхьахә ҳарҭеит акы, абри адокументтә кино абызшәала апатриот ду, нас аполитик дуӡӡа ихаҿсахьа аарԥшра ахьшәылшаз ҳәа убри акы, нас иара афестиваль ахьӡала априз ҟарҵеит Владислав Григорьев иаҳаҭыр азыҳәан. Абас ҩбаны иаҳзыҟарҵеит. Сыгәы иаахәаз сахьцазгьы, иара акиногьы ахьҭаҳхыз, уи уажәшьҭа иҵегь ицараны иҟоуп афестивальқәа рахь, зегьы реиҳа ихадоу ауаа ишрыдыркылоз. Убриаҟара иҟәанданы, убриаҟара нас аҳәынҭқарра шәзыргылома, абри иҟаиҵаз шәзеиқәшьырқәа ӷәӷәоума, иалҵрыма, ишәылшарыма ҳәа азҵаара ҳарҭо, нас иҵәыуо, нас Аԥсны ҳцахьеит, ҳаахьеит, аха абыржәоуп ианеилаҳкааз шәызхеибашьоз ҳәа. Афестиваль мҩаԥысуан хымш рыҩныҵҟа. Аԥсны раԥхьатәи ахада изку афильм дырбан ԥшьынтә. Уи иабзоураны ахәаԥшцәа еилыркааит Аԥсназы ирзымдыруаз афактқәа. Адокументалтә фильм зызкыз Владислав Григори-иԥа иԥсҭазаареи, иуаажәлар аполитикатәи, ирратәи усура еилыхха иаанарԥшит аԥсуаа дышрылиааз аҵеи лаша. Афильм иахәаԥшуаз ргәы иҭаҵәыуон, иҳәеит афестиваль иалахәыз Кьасоу Ҳагба. Исгәаԥхаз, исҳәар исҭаху убриоуп, ауаа ишрыдыркылоз. 500-600-ҩык азал, нас уа акинотеатр ссирқәа ыҟоуп, абри игьежьу широкоформатный азал дуӡӡа, нас иара азалгьы ус иҟаҵоуп. Уа уанылатәалак нахыс иара абни аекран аҿы ицоз зегь уахь уаланахало абас. Раԥхьаӡа ианалага абасҵәҟьа ирыдыркылоит ҳәа саҟамызт. Итәаз зегьы, ну, аԥсуаа рымҳәо, рыԥсы ӡаны урҭ шахәаԥшуаз, умакала нас ишеинырҟьоз, ишрыдыркылоз, зегь раҳа сара иџьасшьеит, зегьы аҵәуара ианалаган, саргьы аҵәуара салагеит. Уи афильм ҳиашара, ҳара ҳақәԥара закәу, ҳара аԥсуаа ҳзакәу, абарҭқәа зегьы-зегьы сааҭк иазынаԥшы ицоит. Иахьаҳәоз, ԥшьынтә иддырбеит афестиваль аҿы. Рыԥшьынтәгьы азалқәа пахәӡа иҭәын, нас апресс-конференциа ду ҟарҵеит, уа азҵаарақәа аҭак ҟасҵеит. Уажәы ателевидениела иддырбараны иҟоуп. Ас еиԥш иҟоу афильм аԥсуа жәлар рҭоурых еиҭаугәаланаршәоит. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы акәзар, аԥсуа милаҭ знызхьоу амҩа аҭоурых маҷны ирдыруеит. Ҳара ҳаԥхьагыла изукша ажәақәа нҵәара рықәӡам. Кьасоу Ҳагба убасгьы иҳәеит, Владислав Григори-иԥа Арӡынба изкны иҭыху адокументалтә фильм имҩаԥысраны иҟоу егьырҭ афестивальқәагьы ирылахәхараны ишыҟоу. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иаартын ахәбатәи жәларбжьаратәи арт-пленер «Аԥсны ҭагалантәи асахьақәа 2017». Сынтәа уи хықәкыс иамоу атәы Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Ҳтәылаҿы ахәбатәи жәларбжьаратәи арт-пленер «Аԥсны ҭагалантәи асахьақәа 2017» аартра мҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Сынтәа уи еиҿкаашьа егьырҭ ашықәсқәа изларылукааша ыҟоуп, избан акәзар, уи амҩаԥгара аиубилеитә рыцхәқәа ирымадоуп. Сынтәа имҩаԥаҳго арт-пленер азаҳкуеит Аԥсуа ҳәынҭқарра университет 85 шықәса ахыҵра. Иара убас ҳара ҳкафедрагьы, асахьаҭыхыҩцәа ркафедра иахыҵуеит 20 шықәса, ҳапленер иахыҵуеит 5 шықәса. Ишыжәбо еиԥш, ара хныҳәак ҳамоуп, акны зегьы еицазгәаҳҭоит. 2013 шықәса раахыс есышықәса имҩаԥысуа ари апроект есааира амҽхак арҭбаауеит. Сынтәа уи рҽаладырхәит аҭыԥантәи арҵаҩцәеи асахьаҭыхыҩцәеи, аҟазара аҟәша астудентцәеи. Иара убас Аԥсныҟа иааит Урыстәыла арегионқәеи, Украинеи, Швеицариеи, Ҭырқәтәылеи уҳәа ареспубликақәа рҟынтәи аҟазара знапы алаку 17-ҩык. Аԥхьа ҳаналагоз уиаҟара агәыӷрақәа рацәаны иҳамамзар, иахьа аԥсҭазаара иаҳнарбеит уи заҟа ихаҭәааны, ихәарҭаны иҟалаз, зегь раԥхьаӡа иргыланы абри Аԥсуа ҳәынҭқарра университет аҿы аус зуа арҵаҩцәа, асахьаҭыхыҩцәа, иара убас аҵара зҳарҵо астудентцәа рганахьалагьы. Арт-пленер аҳәаақәа ирҭагӡаны уи иалахәу рҭаараны иҟоуп Аԥсны еиуеиԥшым аҭоурыхтә ҵак змоуи аҭыԥ ԥшӡаррақәеи. Урҭ рҿы дара асахьаҭыхра мҩаԥыргоит. Анаҩс иреиӷьу аусумҭақәа ацәыргақәҵахь инагахоит. Иҳәатәуп ари аус изныкымкәа зхы алазырхәогь шмаҷҩым. Ҳәарада, сынтәа апленер сара иҵегьы салахәын уаанӡагьы, аха есышықәса иҿыцны, гәаҳәарыла исыдыскылоит сара абрахь аԥхьара ансырҭалак, избанзар, еиуеиԥшым астудентцәа роума, асасцәа роума, убра ҳазегь ҭаҳцәак еиԥш ҳаибадыруеит, аусгьы еицаҳуеит, убри аҿынтәи ақәҿиара дуқәа, ҳауеит. Сынтәа егьысгьы еиуеиԥшым аҭыԥ ҿыцқәа рышҟагьы ҳаргоит, убри аҿынтәи хәҷык угәы хыҭ-хыҭуеит, аха иаҳдырҵаз баша иаҳдмырҵаӡеит, убри аҿынтәигьы ҳҽырӷәӷәаны ҳауп, аусумҭа бзиақәа ҟаҳҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны ҭагалантәи асахьақәа 2017 аартра иазкны ауниверситет аҿы имҩаԥысыз аиԥылара иалахәыз ирҳәон гәахәарыла Аԥсны ишаҭаауа. Сынтәатәи арт-пленер ахыркәшара азгәаҭоуп жьҭаара 17 рзы. Амра Зрандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, Аԥсны аҳәынҭқарра аекологиа аԥсабара ахьчаразы аҳәынҭқарратә еилакы аҳауа еицқәа иргәаҭара аҟәша излаанацҳауала, уаҵәы аԥсҭҳәақәа хылоит, уахынла ақәа алеира алшоит, ҽынла еилгоит. Аԥшаласра маншәалоуп, 5-7 метр, 10 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҳауа ԥхара ҽынла 19 градус, аҳаирқәа ӷәӷәара лаҟәуп, иҳаракхалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну, Аибӷа уахынла 7 градус, ҽынла 13 градус. Ԥсҳәы уахынла 6 градус, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Лаҭа уахынла 7 градус, ҽынла 14 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 11, ҽынла 18, Тҟәарчал уахынла 8 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 11, ҽынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Гәылрыԥшь уахынла 11, ҽынла 18 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 12, ҽынла 19 градус, Пицунда уахынла 11, ҽынла 19 градус, Гәдоуҭа уахынла 12, ҽынла 19 градус ыҟоуп, Афонжас уахынла 13, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 12, ҽынла 19 градус, амшын аӡы аҟәандара 22 градус рҟынӡа. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, ашьыжь ақәаԥсаҭа леиуазар ҽынла шоурахоит. Абри ауп иахьазы, шәлахҿыхыз, шәманшәалаз, ҳаибабоит уаҵәы. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, аха минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ, џьаргьы иашәымган.